C'est une longue et belle amitié qui se perd dans la mort, mais qui se perpétue dans les souvenirs les plus nobles, les plus purs, les plus joyeux. J'ai perdu mon grand frère et partenaire depuis plus de 50 ans. Merci à toi pour tout. Il était l'un des hommes de l'ombre de Mireille Mathieu, parolier de talent. Pierre-André Doucet a marqué la chanson française de sa plume. Né en 1938, il est mort à l'âge de 85 ans, le 24 mai 2023. Auteur, compositeur, il avait à son actif près de 800 chansons, un palmarès impressionnant qui a brillé au travers des voix d'Enrico Macias, Gérard Lenormand, Fabienne Thibault ou encore bien sûr Mireille Mathieu. Tous les deux s'étaient rencontrés en 1967 et Mireille était rapidement devenue l'une des sources d'inspiration de Pierre-André Doucet en matière de chansons d'amour. Pour Mireille, il avait écrit Il pleut quand on est triste. Une saveur particulière aujourd'hui pour Mireille.